Hola chicos, no me presentaré, soy Toncho. La emperatriz de Toncho. Pero la verdad, yo soy Sofía. Mi dueño me llama Miki, pero mi nombre verdadero es Sofía. Ok, desde algunos pasos que anuncio que hoy tengo la actitud de Toncho, porque yo vi hoy un video de Toncho de Maine, o Maine, no sé cómo se llama. Pero bueno, yo tengo la actitud de todo día la tengo. Porque entonces mi verdadera. Éramos amigos desde entonces. Pues, ya no éramos amigos desde que esa niña. Y quieren saber el secreto de su cara. Pues claro que nuestra actitud es ser bueno. Porque somos geniales. En serio, somos geniales. Más que esos perros. Vi el video Max de esa de caca, pero ese video me encantó. Por eso ya cogí el rollo y lo puse en el momento de mí. Solo hay que esperar a que ella yo calcolé si no hay, yo le dije traigo la duda, pero... Y esperar a que venga mi... Tengo el negocio... Oh no, creo que sí, ya vino. Una bolsa de carbón, ¿lista carbón trae? El grande, el bolsa, la bolsa de carbón, 25 No. Bueno, eso fue todo por hoy, así que adiós chicos. Adiós. Y recuerden, perros.